Jika Anda secara tidak sengaja menyentuh gergaji meja, Anda mungkin akan berpikir jari-jari Anda akan terpotong. Namun, hal ini tidak selalu demikian. Beberapa gergaji kelas atas modern sebenarnya mengetahui perbedaannya antara kayu dan kulit Anda. Begitu jari Anda bersentuhan dengan gergaji khusus ini, alat ini langsung mendeteksi konduktivitas listrik dari kulit Anda. Hal ini memicu respons mekanis langsung yang menghentikan mata pisau dalam waktu kurang dari 5 milidetik.